É mori go. Tranquilo. É, ali, mo, cabeça na gileira. Valete, baby. E mim sim. Ou não? Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser bem-vindo na Pod Sabe. Hoje como convidado especial nos está ali com Moral Valete. Ele que faz só um subida para chegar ali, para mora lá assim de baixo, Ponta Gato, cá com Sancha. É assim? Sim, sim, sim. Como que está, Rua? É, me está ali tranquilo, cabeça na frigorífico. Cima menino da Europa? Claro, credo. Tem salário de Portugal? Não. Cadê não se parece mais um 15 dias entrar? Bom, Entrar férias vai direto, não vale? Você sabe, bro. Até gosto. Yeah. Bom, pessoal, Moral Valete, para quem nunca sabe, um jovem talento natural de Tarrafal de Santiago. Uh, últimos tempos está lá para Europa. Sacrifício de vida por um coche desvia de música, pela buta dia a dia, junto com sua família. Mas a música está lá na ele. E está falando na, na off, metendo projetos para sair esse ano e até bem em peso. Esse mesmo, Moral? Está na caminho, sim. Esse ano acho que coisa mais rixa, sim. Ou começa na música lá para Chicago, cá? Chicago, sim, amor, credo. Suporte grande. A boca o pai assim nunca te viu, não? Chica para o microfone. Chicago, sim, Chicago, sim. Yeah. Sim, na Chicago que começa. Foi lá que, que levanta mesmo, já. A mim também lembra o começo, então eu eu um coche semelhança com o Kex, Kex de, de Ghost, em termos de vocal, de coro. Kex. Você inspirava nele? Credo, moço. Kex é um alguém grande para mim, mo. Yeah. Grandíssimo. A mim, ele um flow próprio, praticamente, ele que põe no mundo de música, nha, mano. Yeah. Hoje, sou de andar aquelas melodia, aqueles nhaco, coro, e graças a Kex. Yeah. Que tem ninguém. E para incentivar mesmo a canta mesmo, minha primeiro som próprio que grava mesmo foi de que os melhores rapper mesmo de Cabo Verde, que é Marito até. Yeah. Que um de que esteja um gajo e até, credo, que até nada de pagar próprio mesmo. O último música, eu, que as últimas músicas que o lança foi em sua homenagem, que que o lança junto com o Zé Yeah. Pequeno. É, é, O chora naquele tema? Não, tive que te chorar, assim. É um coisa própria que nem que te querer me retrata dele, pô, e e te lembrando muitas coisas assim dele. Marito, Mesmo nós dois próprios mesmo não vive, não vive, Yeah. não vive música própria junto, você entende? Mesmo no estúdio, me tem estado sempre a participar nesse álbum. Yeah. E, o último álbum que eu queria trava próprio me participa mais, que chega nem de lança, assim. Marito é grande então. Credo, ninguém na Cabo Verde, mano. Yeah. Que tem um. Ele é o número um. Por acaso não te lembra, ele que, assim, que influencia nova geração na, na, o que não te fala, período 2000, em termos na música, ele com o seu grupo Boys in the Hood, na altura que te fala, mas que te fazia parte de grupo, ele que tinha grupo, mas que vinha desse tempo X. Yeah. Então depois ele musicalmente naquele grupo ele com o Nice, que se lançava música Tarrafal, então era uma dinâmica forte na verão, todo ano te esperava uma música, um hino para Tarrafal que mal se trazia. Não, é aquilo que ainda falo, alguém que conhece música própria, Yeah. se conhece música própria, que ouve música de Marito, e que te considera um rapper de Cabo Verde, Yeah. que é Marito. Marito é mais bom que tudo alguém no mundo. Yeah. Que até ninguém, não te falou. Tinha outro bilo assim? Credo, muito hora. Marito é bom. A boa música é coisa então, música, música é ritmo, nha mano, ritmo e letra, é canara, mas ele tem um que ele mais que tudo homem. Capa mori ngata tra ponto de que outro rapaz não tem um Cabo Verde tem sou bom. Yeah. Mas o problema é que não não sabe não sabe fundo, não nunca tô olhado. Mas marido, se será um praia ou num Europa, se rapaz que tá atrás. Minha falou, pô, minha coisa é claro, assim. Você acredita nisso de estar na norte, de estar fora, assim, mas está fora de qualquer centro, capital. Mas eu espero que a oportunidade que maltas lá de centro tá, tá conseguindo. Não, não, nunca tá ligado. Ah, não, nunca tá ligado. Ah, nós, se não tinha apoio, ninguém, ninguém na Cabo Verde é mais bom que nós. Pô, não tem talento. Não tem talento. Não tem muito jovem, sou bom na música. Nós é bom na tudo coisa. Você entende? Mas não nunca tô ligado. O que atrapalha aqui da fama, é só para dele, pô, mori, esse também tem união, você entende? Yeah. Esse tem união, esse suporte, mas é uma coisa que nós ali nunca temos. Não tô não fala, não tô não voltar para trás, não fala um pouco de Chicago. Aquele movimento de Chicago, além de música, nós era um grupo, Não. um, Yeah, Chicago. um cena forte em Não, termos Chicago era um cívicos na grupo, zona. Chicago era um grupo grande. Yeah. Nossa flow, grande de números próprios de pessoas, entende? Mas que te, que te, que te levava a música para frente era mico, não te lembra, era mico da Pox, Yeah, entende? da Pox, yeah. Credo. Continência própria ele, um gajo próprio que não queria para não seguir, mas pronto, ele bem desiste. E pronto, mim, eu sei, mim por isso que enfia com o nome Mural, nunca te, nunca te desiste. Mi fazedu trosa, mi fazedu tudu kuza, ma mi oji N sta li, algen ta pidi obi nha múzika. Yeah. Rapaz de Chicago era forte também em termos de desporto. Es ta ganhaba sempre kes campeonato de verão que ta fazedu. Número É bo, bu ta, bu ta staba lá? Não, mi, mi era mais cabelo igual. Mi bola. Pronto, mi ainda queria para Cristiano Ronaldo, mas nunca ta safava. Tinha rapaz lá só mais bom, só mais bom Yeah. que mi, mi era banco, já acaba para desistir, já fica tal é soja. Adepto. Ferrenha. Yeah. Não desiste. Mas em termos de música, já nós era dois. Dois não, ainda tinha mais um tropa também que é tipo, esse nome é Kaká. Yeah. Esse nome, Tongo próprio, esse nome. Ele tá cantar fixe também, gosta desse estilo de música. E bem cabo para entrar também, não fica nem com loucura pox. Yeah. Tinha mais rapaz que tá crerava. Depois bem começa a surge o Tommy também para começar a tramar. Sei, Chicago é um grupo também que tem tio brincadeira lá dentro até. Yeah. Homens acaba para desistir, pô, lá tem tio troça, nha mano. Se o que te aguenta, eu te desiste, mas mim foi o único que sigue. Mas, bom, tipo, eu sei, nunca sabe qual que é desfecho de grupo, mas uh, não falou em termos de dinâmica que Malta se tinha na comunidade e Ponta Gato, sobretudo. Nunca sabe, mas assim que a arma desliga ou se ainda está. Mas o que botou hoje é isso? Não, é mo quinta flow. E gosto, pô, Chicago em si, mo quinta flow. Chicago em si e Rui Costa, um pouco de flow. Rui Costa era aquele homem manco, com que Yeah, yeah. Depois que mora, ia tudo coisa bem abaixo, mano. Yeah. Acaba mesmo. Sítio fechado, homem começa a viaja, te cria-se família, depois aquilo coisa bem cabo, zé. Depois mim também me acaba para vir criar um outro grupo também. Yeah. Já Chicago bem para, mas acabou Chicago acaba não, Chicago na tinha sido para arma, tá arma, minha mano. Chicago tem muito homem. Firmeza. Muito. Yeah. Mano, você fala assim, tipo assim... Estão a gostar, já. Estão em cima aqui. Não, está distraído. Não, te quer uma má impressão. Meu microfone é para alguém para ter na box. A gente é mais perigo, é? Está sendo voz mais romântico, sim. É, mais romântico. Meninos, esperamos já curte nosso convidado hoje, Mural Valete. Eu também tenho a oportunidade de ouvir da canta, pô, gosto dessas melodias. E na zona também tinha alguém que clama, me destaque nisso. Mas desafio sempre para evoluir, porque mantém sempre naquele mesmo cena. Mas às vezes, gajo nunca sabe. Um mês até entra noutros ritmos assim. Não te guarda, não que você te gosta, não bate as gostam, não se comenta, não se partilha, não se traz mais grande para ali. Para ver hoje Mural Valete. Ele também aqui de, bem fazer parte do grupo Ghetto Stars, Yeah. junto com Augusto Silva, Low. Nós fazíamos cheio barulho, e a Amidoro, nós fazíamos cheio barulho na altura. Com aquele som, deixando respira. Yeah, mano. Você lembra? Credo, que ele é único, mano. Ghetto Star é grande, mano. Yeah. É grande, passa bons momentos lá dentro também. Yeah. Entende, Flá? Passa bons momentos lá. Ghetto Star é grande, mano. Você lembra daquele ali? Credo, que ele toca tudo com. Aquele coro era, mano? Que coro é fudido, mano. Gosto de manga de conseguir, mano. Dá um pedaço só para não esse você aquele moral. Yeah. Não, tá conseguindo assim, não. Dá, mano. Tá se preparado, mano. Forte dama que tá folgando. Telefone toca, está incomodando. Chore calma. E nesse momento me cansa. E aquilo é mais. Dá, moço. Não, cansa prazo, eu não tenho timida, mano. Não, não te eliminou. Alguém que vem ali que até me que sabe canta, sabe não canta. Não te elimina. Ou não, Carter? Não tá dando. Direto. Versátil ali. Ah. Tá dando. Dá um música assim, a capela, assim, música que eu gosto de boa. Não, música que mais gosta é aquela. Música que mais gosta, que mais está marcando mesmo. Na tudo que as músicas que me faz e personalidade, quero estar. Yeah. Nesse momento próprio que mais marcando aquilo. Então dá lá. Já circula Tarrafal inteiro, e namora bom e na minha hoja, minha hoja. Minha hoja, minha hoja, hoja. Aquela mais ou menos, é que é som da marcante, minha mano. É um som também que toca, para tudo conselho que eu botou aquele som. Assim. Yeah. Deixar respira, toca mais show, mano. Ele também toca fixe. Yeah, por acaso, quero estar um grupo que faz história e que traz certa inovação na camada juvenil, tinha música, yeah. Mostrava alguns em termos de ritmos novos que existiam no nosso panorama. Yeah, yeah. Nós estava para trazer. Vou também fazer alguns atrevimentos na produção, vou produzir o Maltas antes de Bubai, estava quente próprio, tá Yeah. produzir Maltas. Falando daquela parte de bola. Yeah, e normalmente parte de produção era quem? Era meu com o marido. Jane ben bai, Jane ta gravaba mi, dipôs Marito tanbe ta gravaba mi, dipôs mi N kaba pa ranja nha sénas. Yeah. Nu fika ta grava mi ku Marito. Ma Marito sénpri ka ta grava, Marito más e ta kurti grava, pur izénplu, sis trabadju, sa intende? E ka ta kurti, pur izénplu, pa e foka di pa e grava, pa e resebe kel-li, kel otu, nau. Yeah. Ami dja N fika ta foka más na kel-la. Pur akazu, N tive bons aderénsia di pesoas própi pa pa kel-la, usé. Ma mi tanbe, prontu, N ta kurti gravaba más na nha kabésa, ma sô ki, sê, na Tarrafal tanbe ka ta ka ta muntu tinha kes otu rapaz tanbe ta krê fazeba ses trabadju. Ya, la N tanbe N ta kaba pa djuda-s tanbe pa es faze di ses, bu entende? Yeah. E kel-la éra bon. Ma gósi ya go zona separadu, ma nu ten labanta ku más un stúdiu já. N ka sabe si algen sabe, ma bo tanbe é un grandi matador di baka. N ta mata sin. Inda dipôs ki N ben di Lisboa li. Ami tudu bês ki N ben di viajen N ten ki mata un. Nha mai ta gorda-m un pa mi mata. Pa N lenbra ténpu, pamodi si N ka skese. N ta folha ben dimás, ma mi é rápidu. Yeah. I, i na Portugal bu kaba pa kel trabadju la? Nau. Mi na Portugal mi é mesmu pedreru. Sim, ma kel tanbe ten txeu açougue la, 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 la na Na, Portugal. ten, ma N ka ta kurti kel la. Bu ka ta kurti Kel baba la na dja kel área la? é, é tipu, é un trabadju ki si N pega N ta faze, gosi N ta ganha monti dinheru, ma é, é kansadu nha manu. Yeah. Si, é más kansadu. É más kansadu ki, ki ser pedreru? Ih, el ta Mo. rabenta-u kuluna nha manu, el ta kaba-u ku kuluna. Kel-la é pamodi? Kuzê ki N sta faze Bu ku ta trabadja, limária bu ta ki? ten más txeu, bu ta ten txeu ténpu nbaxadu ta faze trabadju. Aham. I kel-la é di li ku ténpu ta ten sérias di prubléma, você. Yeah. N gosta dimás go. Yeah. N gosta, N ta kria txeu staba li, eu pidi nha mãe pa N djudaba el ta fazeba kel-la, você. Yeah. Ma N ka ta pode, pamodi N ten nha vida, bo ta ve. E falando des es labuta la pa Portugal, sempre foi um sonho imigra? Credo, desde minina. Mi único homem pa ser di Tarrafal ki a pidi visto 8 bes ka puru. Deixa atrás. 8 bes? Jura, mi ka ta conta mentira. Contando kel li própi. 8 bes. Mi ba pidi pa França, mi pidi pa Merka, mi pidi pa França, Portugal, Merka ku Spanha, ya, kel 4 la. Mi pidi ti ki N kansa, nha mano. Mo. Pa ser mes fika ta fla, mos, mon li sta fadigadu, mas ka nu pol no. Dja N disisti. N disisti, N ben kria ku nha empresa, Yeah. nha cena si. N tive mais ou menos quase 2 anu ta movimenta nha conta ku bué da guita ki nha velha da-m pa N movimenta. Ti ki un gaju ba pidi oi ben pon go, kantu ki es pon N ka para nen un dia. Yeah. Bem, ma mi Portugal e mesmu viajaba propi era mesmu nha sonhu até. Nha sonhu mesmu di staba dentu di Europa, principalmente Portugal, N gosta txeu. E hoje un gaju sta la 5 anu ta labuta, graças a Deus, é. Bu tinha esse sonho ou esse gosto de baba pamodi pessoas ki ta baba ta binha ta kontaba bo ou modi? N gosta mesmu di baba pamodi N ta akreditaba nha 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 é tipo N senpri N ta fla si, no, N ten ki ta, N ten ki ta viaja pa N ba, pa N ba tenta faze, pur izénplu, un trabadju di midjór, trabadju ku kuzê? Múzika. N ta pensaba más é na kel-la, ka trabadju di ba pega inxada, kes kuza la, no. N ta fla si, no, mi ten ki ba Europa pa ser ma N ta faze, ma N ta ser más famozu na múzika, bu sta ntende? Má li dja realidadi é otu, nha manu. Má na ténpu ki bu sta la, bu xinti ma kantu bu staba la en termus di múzika, bu sta traba más di ki bu sta. Más evoluson, nha manu. N ta traba trabadju mutu más txeu. Pur isu ki gósi un gaju dja ba ta dja N tene nha sénas. N ta kumesa ta monta nha stúdiu pa N ka, tipu, pa N ka, pa N ka dizapega, bu sta intende? Ka pamodi N sta, ka pamodi N larga múzika nau, má ten muntis kuzas ki nu ta da prioridadi, ba ta primeru. Pô, mi N gosta di, N gosta di da prioridadi, prioridadi a kuzas. Ami é prusesu, mi N ka ta panha kuzas, un fexu pa N pô na petu pa N ba ku el, nau. Yeah. Kel-la nau. I, i tudu é foku. É, é foku. Abo, abo kuze ki ta kordou sedu po, por exemplo, primeru kuza ki ta kordou, ki spetador kordou, kuze ki ta faze? É, é prepara pa pa trabalha kel ser pedreru ku ta dedika Claro. 8 ora ou mais por dia. Exatamente. Você entende? É É kel-la ki ta ben da o retorno no fim de mês. Claro. Múzika oji bu ka sa ta vive-l na kel intensidadi la. Exatamente. Então, São muito machicado que está bom dentro do carro verde de animal, que tá comida música não. Ah, tá falado só mata comer, mas tá comer não, minha mano. ah é? Não. Eu comi na música que estou não, minha mano. Não. Tá comi, estou muito que tá comi, sou muito homem bom que tá comi, mas é que o tata falou só para você oferecer, minha mano. Yeah. Mas realmente não tem alguns nomes que não se hoje, o último se sei, realmente bu ta xinti, mas tem uma projeção na música e que pode ser ter um bom retorno, que é coisas que iam labuta há muito tempo, Exatamente. que eles tinham labutado para eles conseguir, pisava na grandes palcos, Yeah. terminava um festival, você entende? Tem um bom respeito, cachê, tudo que ela. Exato, exato. Para falar, não, você tá dedica a vida 100% a isso. E hoje então alguns maltas que você tá conseguir que lá. Yeah, Isso é. yeah, yeah. E bom, você, você tem ambição de um dia, falar, você também vive de música, ou podem fazer música para pôr comida na mesa, e sem nenhuma outra preocupação. Na, nha manu, kela N ka ta fla-u. Kela nen N ka ten speransa. Ami propi N ka ta, N ka ta, ami N ka ta lenbra ma ma N ta ben pensa di amo vive di múzika. N ka meste kela propi. Ami N meste faze-u xinti ben ku nha múzika pa N toka-u. N ka ta pensa na dinheru, juru pa nha vida. N ka ta pensa na guita ora ki N ta faze nha sénas. Você entende? Se é pa bon, N ten más di 5 milhon di algen ki ta fla ma mi é bon. Ma mi kela nunka ka ta faze nada, pamodi kuantu más altu nu sa ta nu sa ta sunha, keda sénpri más bedju. Pur isu ki mi N ka ta mutu iludi ku kela, você. I bo, stando na, na, na diáspora, certo, sempre pessoas ta ten otu observason sobre Cabo Verde, sobre estado na nason. Yeah. I bo ki sai di Tarrafal, ok, bo ten un boa observason kuze ku dexa, kuze ku ta, o ku ta volta, kuze ku ta atxa, dinâmika i tudu más. Mo ku ta xinti, uh, nu sa ta evolui ou nu sa ta fika na mesmu lugar? Mo ku ta oia tudu isu? Sa ta evolui, sa ta evolui, sa ta evolui. Sta kontenti ku andansa, ku tudu dinâmika ki sta kontise? Trabadju sta fazedu na kaminhu. Yeah. Si ka ta fazedu, N ta fla. Ami N ka ten medu. N ta fla, mi nha kuza é klaru, nha manu. Yeah. Tarrafal no, na kes últimus anu li dja trabadjadu fixi, sufisienti. Yeah. N ta kridita ma más pa la inda, ma nu ta fika más, más bunitu inda. I bo na Portugal i Valete, sempre foi bu sonhu. Kantu bu txiga Portugal, ultimu, na primeru momentus, uh, bu ka txiga di disepsiona ku kuza ku ta kriditaba ma tinha ki bu ka atxa ou ku difikuldadi ki bu dipara ao longu di perkursu? Na, por akazu, ami, N ta ser sinseru ku bo, N ka xinti difikuldadi na kes primerus momentu ki N txiga Portugal, pamodi N ka sabe si si Deus stive na nha ladu, ki di já ten ki ta ten ki ta stive, né? Yeah. E yeah, ma di kel-la N ka ten di kexa, pamodi uh, N staba na ospidienti na undi ki nha ki nha dama ba ten fidju, ku oitu, e bai e ba ten fidju ku oitu mês, un mês e tal pur aí ten fidjus, eh? Yeah. Uh, dipôs N ben bai kuazi un anu, ta falta pa un anu, N ben bai N ba N bai pa kaza se tia, na undi ki se tia sa ta baba pa Suísa. N txiga, pur izénplu, N txiga oji, se, se tia ta baba Suísa kel otu dia. Ya, N txiga, N atxa kaza ku tudu kuza sô pa N trabadja pa nu paga renda, bu sê. Dja un gaju dja ka tive prubléma ku nada di trabadju, N bai N txiga N konsigi trabadju. Dja un gaju txiga trabadja stabiliza nha manu. Bu sê, ma pa N fla-u ma demu ma N bai, tipu, perta-m txeu sodadi di amigus, famílias, kes séna si, N tive mutu ténpu ki N txora. Pamodi é ka fásil óra ku ta dexa fidjus pa tras, família, prinsipalmenti fidju, é ka fásil, bu sa ta intende? Pur isu, i un gaju munti bês, mi N ka ta konta-u mintira, N pila ataki, N da txoru sin, N ta txora sin. N txora, ma gósi N sta balizadu li sin, sin lágua ka ta sai. Txora so sodadi nton? So sodadi, ya, sodadi, ma nen N ta txora gó, ti inda. Ta brrr dentu di obra si ta da uma sodadi si N ta txora. N ta txora ma dipôs N ta relaxa si ma é pasajeru nha manu. Ma bo ki bu mei nunka ka dexa falta un bokadu dentu kasa. Nha mai dja kustuma nha manu ta mi N ten un konsiderason pa nha mai ku nha pai inkrivel nha manu. Omi nha mai na kel altura ki koronavírus binha ki N staba programadu pa N binha Kabu Verdi N tinha N tinha pasaji tudu kunpradu N ka konsigi ben bu sabe pamodi lenbra ma frontera fitxadu kes senas. Ya N ten mais o menos axu dos anu dos anu N ka ta ben. Nha mai pensa di ama ma N fali kel-li kel otu. El fla, Nau, ma si N ka ten dinheru, mi ta manda-m dinheru pa N kunpra pasaji? N fla, Nau, mudjer, axas? Ma tu é, ma é, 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 é fixi ó ku ten un, un lasu asi ku família, você entende? Yeah. Pur isu ki mi N ta valoriza txeu nha mai ku nha pai, nha manu. N gosta txeu di nhas família, manu. Yeah. N ta fla-u, kel-la é, mi é gratu pa kel-la. I, i bo ten es respetu ki bu ten pa bus pais, uh, tudu isu, admirason pa forma ki es eduka-u i ki es kria-u, amor ki es ten pa bo. Uh, bu ta konsidera ma bu é un bon pai, un bon pai izénplu ki, ki bu prende ku bus pais? Ami N ta kridita, sin. N ta kridita. Mi N gosta di nhas fidju, mo. Yeah. Dimas. Más ki tudu kusa na mundu, pa sin. Nhas fidju, N ka ta brinka ku el, nha manu. Yeah. N pode ka tene gósi di pa N da, ô, ô, ô N ka tene manhan pa N da-u, Zé, ma N ta djobe sénpri, nha manu. Yeah. I mi nhas fidju sénpri N ta da. Sénpri. Ami N pari, mi N ten ki ta responsabiliza, nha manu. Ami N ka ten da pa doru di ama pa N dexa pa mudjer ba da kumida pa mi fika ta dikona, no. Mural Valete ka ta dikonadu, no. Kredu, N ta da mininu kumida. Nton bu é un bon pai? No, mi N ta kridita ma mi é un bon pai. Pa odju di pesoas N ka ta intendi, pur izénplu, kuzê ki bo ô el ô otu algen pode pensa di mi. Yeah. Bu sa intende? Ma mi N ta kridita ma mi é un bon pai pa nhas fidju. Uh, bu sa pensa algun dia volta téra, tipo, Não, N ta até volta tinha, tem un música bo ku Zé Pequeno também ku ta poi koru, di volta téra. Bu ten isu na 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 bu Não, não planu? volta assim. Não volta assim, mano. Yeah. A mim daqui a 10 anos, 15 anos, ou mais pouco ainda, a mim nunca te fica. Não tá trabalha, não tá bem investir para ali. Yeah. Aquilo é que é sonho mesmo. Nunca sa tô frio no osso, ti que cai na chão dentro da Europa, não, nem de brincadeira, mano. E sabe, Europa sabe, lugar para jovem, nunca sempre falei, ninguém malama que tem dinheiro, mas que tem vira, não. La vida está. Se o é malandro, o tá safo, mas se o tá trabalha, tá safo. Yeah. Mas meu objetivo é trabalhar daqui a 7, 10 anos ou mais, recuperar aquele bom quantia, bem, bem fazer investimento ali. Pois Isso é bom. também me graça não sente, não. Se não, não tem visto. É bom. Hoje então, é meninos que estão na Portugal, tá deixa Portugal, tá vai para França, Suíça, outros países onde que o salário é melhor e situação de vida em termos financeiros te permite melhor estabilidade. Bom, nunca que passou na cabeça larga Não, Portugal. Moral Valete, que tá fazendo lá? Que tá fazendo lá? Não, nunca tá bem. A minha preocupação é que dinheiro. Yeah. A mim sempre me foca, sempre dá prioridade na minha documento. Você entende? Para mim, se fosse um gajo tão ganância no dinheiro, está na Suíça. Yeah. Tá ganhando dinheiro acima lixo. Mas a mim prende-me a cursa meu papel, primeiro. Para mim, não homem que está pondo na trabalho dentro da Europa para pagar não é, mano. Yeah. A minha cursa é papel. Papel é A importante. mim, ó, mim tem muitos amigos que buscam a estampa para levar em França, não cabe. A mim tem não conhece França, mano. Nem para vive, para para conhecer. Para férias, se Não, nunca também não. Férias não também, mas para trabalhar não. Não também exame, exame não também. Yeah. Mas para trabalhar não. Eu tive muitos amigos que queriam estar a mim, mas me falaram, pai, não vai também, menino. Não está tinha Gosto tinha tempo ir, não também ali na fevereiro, ainda também tinha nacionalidade. E modo que o tu luta para ter um papel na Portugal? Depois que chega lá, que as pessoas, ou experiência que tu de pessoas, que eles lutam para conseguir aquele papel, aquele tal papel. Ah, mano, é difícil, mano. Yeah. É difícil. Bom, eu tenho que ter luta para fazer desconto para ter. Se que luta para desconto, o que tem. Você entende? E Miguel sempre foi meu sonho. Yeah. Tem um documento português. Para ngata circula para todo o mundo inteiro. Essa liberdade que aquele papel te dá, para circular na Europa, é uma liberdade que não acredita, mas no estudo devia tinha. Yeah. E que Da lei outros, mesmo, da yeah, lei. que outros países têm em relação a Cabo Verde, que nosso governo te permite que ela te facilita para bem nossa terra sem visto. E bom, eu passo 8 temporadas de corre atrás de visto. Choro, não desanima, mano. Bate, A nós gosta bem de nossa terra, nunca contra que ele é, mas pronto, que ele é coisas de governo. Minha nunca também nem falou para o vento é chato, ainda para coisas gaiato. yeah. Você entende? Ou nós, se não tinha um curso vermelho na mão grinaça e a cara, mas não. Sim, irmão. Não te passar, sabe? Mas pronto, aquilo é coisa que está nessas mãos. Olha que decide, ué. Então, aquilo é. Ah, os filhos têm alguns crias, e alguns já, nenhum que se tem verreira para música, para ser como se pai assim. Mano, minhas rapacinhas, gota que canta tudo, e aí? É. Não tem um filminha que é o último que tá que tá vive comigo mesmo na Lisboa. Yeah. Credo, mano, que menino próprio gosta de música, de brincadeira, mano. Yeah. Falou uma música, essa falou de si mesmo. A gente evita pôr mesmo na net. Música de G, que as novas que de faz. Mano, que as músicas tudo minha filha tá cantando, mano, aquele filminha, mano. Yeah. Filminha, tá canta, tá bate. A gente evita manda de muito bem. Você entende? É um menino que ainda de claro, mas está ligado na música, gosta de música, gosta de dança, nha, mano. Não tá bem fazer um vídeo tá dança despercebido com música que você tá canta, não tá mandou ele o todo. Nice. Ele gosta, nha, mano. Ele gosta mesmo funaná, tá baja. Só que gosta mais de baja, como a música também que mora que então ele tá canta, mas show e de que tá, ô Mariazinha, que é só ele tá ele tá cantando show. Eu menciono Gigi, é um dos artistas que eu senti parceria a nível musical. Desde Cabo Verde, e mesmo ele hoje na França, ou na Portugal, ele continua a fazer esse laço musical. E, para morrer que nós está sempre se ligar. De One Love, minha mano. De nós é tchau, Yeah. minha irmã. A mim, não tá falando, tem tchau respeito para ele até. Tchau, ele é que ele já sabe. Mas tu é, de no labuta junto, mano. Não te lembra canto que não fazia, acho que é primeiro, não é que é o primeiro som. Eu não tinha gravado alguns sons antes. Mas que marca mais é quando você tá fazendo aquele vídeo de casa comigo. Yeah. Credo, que na furtar a galinha me colocou em ouro para nem fazer. Fruta galinha. Dipôs di vídeo ki nu sta uma kansadu, ma galinha ma di, di, di nos velha si. Yeah. Pa nu, pa nu fazeba uma piteu lá se casa, ki na apanhar galinha, né, na fazer uma piteu, ma nha mano, credo, um luta ki ta marcou pa sempre, mi, mi ta falou. É, é um irmão que Deus dá, você ainda considera mesmo de sangue, você. Yeah. Pô, tem, e tem teu respeito para mim, tem teu respeito para ele. E coisas que ainda bem falei ali sim próprio, começa a pôr um treme, pô, nunca te consigo explicar. Pô, é um alguém que tem teu consideração para ele, você entende? Yeah. Não tá xinte, me tá respeitando, me tá respeitando. Na todo ponto. Um gosta sempre por conta que a história, aquele show que nós badava, não sei se ele que badava o show A lá. tenda, para a escola aqui. Para show na tenda. Tchoman, tchoman, tchoman dentro, está duas e tal de madrugada. Não lembra assim, hoje, mano. Yeah. Duas e tal de madrugada, foi um valete. Mo, levanta, vou lá, chama Johnny, para vir para encontrar comigo e Cira Santos, para e carro e a vária. Levanta aquela hora, subi, mesmo, chama Johnny, não é na buscar. No, no travessa de Cira Santos, assim, para não apanhar, no contra com o pneu, te disse assim. O carro rincarora, mano. Carro rincarora. Eu falei, "Ei, Johnny. Pô, Johnny está na força. Johnny sempre corre carro lixo. Johnny está na força, Johnny desequilibra, roda, passa, não é carro. E ele, e ele enche e piscou lá arriba. Eu falei, ô, minha mãe. Mãe, mano, teve um momento fodido, me cudinha, mano. É sério, mano. One love, G. Eu sei qual é. Nós, irmão. Ah, então... Credo. Roda Roda. rinca, mano. De verdade, ó. A você? A minha que contando. Roda, roda, rinca. Não, não te atravessa curva de Cira Santos. Pneu também da salta na estrada, assim. Minha mano, credo, mano, aquele é marcação, aquele lugar para não firmar, para não ter aquele vídeo lá próprio. Yeah. Credo, mano, um momento, não passa, tinha um momento fino, me colhe, mano. É um artista também que gosta ali. Não está convidando para esse trabalho que tem problema. Me Yeah. também está convidando, já sabe, 100%. Acho que é um artista que não tem mais ligação própria Yeah. na tua minha carreira própria, você é um artista que não tem mais ligação e me entende o respeito para ele próprio mesmo. Yeah. Você entende? Esse ano isso conta na, na Santa Amaro, eh, festival. Falamos que foi boa, boa atuação, sim. É... Melhor chorinha vira, mano. Yeah. Melhor chorinha vira, nha, mano. Melhor chorinha vira que ainda que ainda aquele ano ali foi aquela. Você entende? Com se colaboração também. Yeah, não faz um coisa espetáculo bonito. Até ainda nunca tem acesso de que vídeo, não tem assim, para ser muito nele. Yeah. Tem que ter envião. Aquela é, aquela é recordação. mano. Yeah. Por acaso o público sala bem massa. E primeiro vez que eu nós também na sol tá canta. Na sol, mano. Aquela é, aquela própria para sempre. É o primeiro e o último que te acontece. Vamos, Que- Não, é, não, é que a chance, às vezes. É para Tem, tem mais oportunidades. Não, porque por, por acaso nunca tem de queixa. É, mas que a chance lá é escasso. E bom, e bom, hoje você está planeando um novo regresso à música. Falando um pouco, para onde esse, esse paragem que você tá, que muda, pô, sempre foi mais dinâmico em termos de, de fazer música. Hoje você é mais voltado, se calhar, para a família, para trabalho. Yeah. E mas o que está sentindo, sim? Não, e música, por acaso, não tive uns, uns anos parados. Uns anos parados, mesmo que eu te foca nem projeto. Mantive, tá atrás alguns singles que eu passo. Mas para focar nem projeto, não. Para morrer. E família, você. Yeah. Eu sei Europa, mori. Primeiro, um tive que estar foca na família, para morrer situação de vida mesmo, né? E me tive um filho que que, que, que tinha nem um ano direito e mim tem que responsabilizar para aquele, sabe? É? Yeah. Tem que responsabilizar para aquele, já tive que te decide. Yeah. Ou te particulariza de música, ou te foca, nha mano. Mas me hoje uma música em si e nunca te nunca te consegui ter aquele quantia que nada mesmo. Já me falou, não, moral, eu tenho que estar fácil, um bocadinho. Me pega na minha bula e me pila. Mas hoje, graças a Deus, já tenho minhas cenas e meio caminho andar um por aí fora, já está focado, já tenho mesmo minhas material de estúdio, para começar a fazer mesmo minhas trabalho. E, yeah, sabe, um outro, outro moral valete, sei? Aquele outro é mole, aquele outro Não, moral. aquele outro era que esse antigo. Aquele que também gosta, é mole. Nossa, sabia um outro moral valete. Ninguém sabia um, sabia um, com outro gênero. Esse tá bom de que as coisas de bem fica tá falando. E rap que aquele outro. Não, se encanta música que que te toca todo mundo. Que todo mundo tá sentindo mesmo, mesmo moral que sei lá, meu artista que até bem canta, que brincadeira. Não. E nunca queria nada se por não gosta, não. Não, e nunca tinha nada planeado na cabeça, mas a minha, a minha toda hora, me pegou o beat e gosta de não tá satade. Então você tá aí a capela. Não, gosto não. Aquele aí, aquele, Kel é Kes ki pa sta pa guarda. ben é segredu, ka? Segredu, sim. Ok, dá-nu um jura, como jura é ka segredu, um tema ki bu faze. Jura. Fazendo ela a capela. Jura é sim. Jura, jura ma N ka ta magoa-u Jura ma N ka ta larga-u Ou não, é que assim? Oh, eh. Ka ta faze sentido Si nos amor é proibido Si bu mai ka ta apoia Bu pai dja ba noia Nem vizinhos ka meste fla Es é kontra ma nos é bunitu Abo é nha predileta Si nos amor é fantazia N kre atxa-l en plenu karnaval Son la é fudidu nha manu Kel son la kantu ki na grava-l mi ku Djila Carlos Juvantes Pamodi Dji senpri Dji ka e ka konxeba Carlos Juvantes e Kantu N aprizental la e fla Mos kusi é finu mé Dipôs kantu ki nu pô kes son i kumesa e fla Nha manu son li é loku ma nha manu N ten txeu ruspetu pa kel múzika li Ami mi ku Dji óki nu mistura é si Kuza ta sai so gravi Brutu É sim, nha mano. E foi a primeira vez assim que eu gravava num estúdio assim de já Yeah, a nível profissional mais mesmo, yeah. grande. Profissional foi a primeira vez mesmo, yeah. Mesmo a mim, mano. A mim mesmo foi a primeira vez. É de que os maiores estúdios de Portugal. Carlos Giovanni. Mo kuxinte naquele estúdio. Credo, um treme, irmão. Não fica a pôr frente de microfone. Giovanni está levando lá naquele cabine lá fundo. Ele tem um cabine assim, depois tem um espelho para frente assim. Então foi curva assim, daquele uma besta mesa. Mas confio, minha mano. Que eu lembro quando começa, a primeira vez que Giovanni fica tá pondo dentro do estúdio, ainda fica assim, fica assim, mas quem que sai canta, hein, mano? Mas tá falando verdade, mano. Que eu lembro, pô, a primeira vez da, na fazer música, a primeira vez que eu começo, quando, no que condições que eu tinha. Yeah, mas que tem nada a ver, minha mano. Você lembra? Credo, que tem nada a ver. Não tem, fomos um treino, voz que tá aceita. Não, fosse te lembra de momentos, primeira vez que você gravava, quando Yeah. yeah. começa na música, assim. Yeah. Qualquer condições que eu tinha. Não, o condições, condições era fraco. Não tá fazendo o possível para coisa sair fino, mas condições é cara aquele melhor não, minha mano. Mas para nós era a melhor música do mundo, não? É, aquele amigo assim me mostrado uns músicas que não tá cantava antigamente, não tá tapa o biro com algodão. Nunca tô ouvindo, não. Yeah, mano, credo, mano. Uns inglês mariado que não tá dava, que tem nada a ver com, com música. Mas, mano, pronto, e aquele aqui estava o melhor do mundo. Yeah. Você entende? E aquele aí, que a tarefa paga, mas não, aquele é recordação. Yeah. Você entende? Gosto também de perguntas rápidas, resposta rápida. Qual que é a cidade que mais botadora? Cidade? E Tarrafal, mano, que tem comparação. Tarrafal. Sim, mano. Mar ou piscina, aquilo que eu Não, prefiro. mar. Boa noite ou dia? Não, de noite é mais brabo. Qual que é a bebida preferir? Qual que quiser? Vou bebida preferir. Minha bebida preferida, Sancho com cabelo. Ele é bom demais, credo. Sancho com cabelo é bom, mano. Eu vou beber. Demais, mano, credo. Tem adrena, mano. Três artistas que te vem na cabeça primeiro. Que minha favorito que gosta. Que te vem na cabeça. Não, me três artistas de diferente com Marito, com Jane. Aquele lá é Jane. Já tem mais um ainda, ainda Kex, tem canto. Não tá falando muito. Três dias, se me falar três dias, você fica mareado. Tem um monte de favorito. Um artista de sonho que eu queria fazer featuring. Beto Dias. Para mais. Ele é melhor do mundo. Ah. Credo. Beto é forte, hein, mano. Não tem inspiração nele. Uma música, se bu pudesse, eliminava. Você eliminava. Só sei que é antigo. Que é antigo, às vezes, assim, bem na cabeça, bem te elimina, hein? Yeah. Não te elimina, não. São muita música lá que que te consigo, próprio. É. Que estilo de filme que tu curte? É mim? Yeah. Romance, mano. Bom, é romântico na filme. Mano, gosto. É, mano. Romance é forte, mano. Credo. Um ator assim. Ator Van Damme, gosta. Tchau. Boi quero que esse tempo que tu é filme Van Damme, você sai na Europa grava, não? Jean-Claude Van Damme, então minhas pares era que as coisas de soca assim que ainda fazia assim. Tá brincar comigo assim, que ela não gosta de Van Damme, tchau. mano. Ih, Van Damme é bom. mano. Você tem algum inimigo assim na música? Inimigos? Não, mi inimigos nunca tem. Mi, só se, só se as quem é inimigo, mas nunca tem, nunca tem inimigos. Nunca tem. Música até traz pessoas inveja, até eu tenho uma música que tu fala sobre aquela inveja. Yeah. Disse, alguma parte do vídeo eu vou sentir mostra de ser invejado, Muito coisas que eu vezes. consigo. Muito bem, mas aquele agora ama da coxa igual, mano. Pronto, que canto ainda coxa se a pancada, mas mim que pô mim que te responde. Pô mim tá sentindo manhã foco meu tu cusa. Bu era violentu na, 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 na rede sosial, sobretudu kuza ki ta kontiseba ku pesoal, bu ta baba la, bu ta faze uns ataki. N ta xatia txeu, pô, N ka ta konsigi enkontraba Bu ta arrependi di kes momentus la, bu ta xinti orgulhu di kuzas ki N bu ta ta fazeba? arrependi, N ta lenbra uns momentu propi, kredu, ki bo ki salva-m. N ataka gentis di kanbra rixu, kredu, kel-la dja N ka ta nen lenbra modi. Kel-la é kuzas tanbe, ba ta e pasa, e pasa, sa ntende? Ma e txeu bes N ta atakaba gentis na redi pamodi N ka ta konsigi kontra kos, sa intende? Yeah. Po odju na odju, es ka ta konsigi papia ku mi, sa intende? Yeah. N sa fo memu, memu kualker algen, sa intende? Mi N ta, N ta fokaba txeu na redi sosial, ma mi mi N larga propi, poi ka bon. Bu fazedu txeu promesa ki ka kunpridu? Munti bes, munti bes mo, na Tarrafal munti bes. Nton pur isu ki alvês ta ten kes rivolta la ka? Ya, txeu bes alvês N ta xatia rixu dimas, N ta xatia, N ta xatia rixu nha manu. Só li sin, nton nu sta odja Mural Valete ku nos e nu fala un poku si trajetória e nu intende un koxi si forma di pensa e si gostu. Dja promete ben di novu ku novu ropajen. Agora nu ta spera, nu ta guarda, nu ka sai pa kuandu. Foi em termu di material nha tenu tudu prontu. Tudu kuza, organizason. Agora kuze ki sa ta falta agora? E sa ta falta so N bai na fevereru li pa N ka pa N ka stabiliza pamodi N xinti mesmu nisisidadi mesmu di di poi nhas material, bu sabe pamodi mi N xinti ma N ta ben disfoka algen ki ki é prósimu di mi, N me xinti ma N ta disfoka-l sima mi N disfoka, ki é César Key, nha irmon ki ta vive ku mi la na Purtugal, pamodi el N pode fla-u el é gosta txeu di múzika i oji e sima el sta na Lisboa li, el sta na trabadju, N dexa-l na trabadju, sa ta. Ma gosi un é klaru ma el ta kóre un risku, pur izénplu, di di disfoka tanbê sima mi N foi disfokadu, ate. Pur isu ki un gaju Un gaju pensa noti, N fla si, nau, mural, bu ta ranja bu material sin. N ranja nha material, N tene tudu la na kaza. Kes bon mikrofoni, eu sabe, N ta ranja kuzas di kualidadi. Yeah. Kes bon mikrofoni, bon interface, tudu, nhas kabu, nhas senas, nha CPU. Sa fikan so Não, CPU não, monitor ki N tene. Fikan so CPU ku kuluna. Kela N ta bai, óki N txiga li N ta kunpra-l. N ta mete nha séna tudu prontu, N ata xagua kuza, nha manu. Óki N ata fla-u xagua, é ka xagua di brinkadera, não. É kuzas tudu profisional. N ta faze nha kaptason la, N ta faze nha miksajen, pô, miksajen di preferénsia N ta kurti faze ku nha mô. I masterizason dja N tene algen sértu dja ki ta faze-m kel trabadju la. Dja sta tudu programadu, nha manu. Você entende? Bom, nu ta deseja-u sorti na, na bu percurso em termos musical é kuza ku ta ama, nu ta xinti. Yeah. Me, me kuza ki bu gosta, uh, ki bu concretiza também além de sonho. Uhum. E hoje junto ku bu irmão ki fla ma ta faze música também ki sta lá junto ku bo. Yeah. Também ta ser uh, grandioso pa el sta naquel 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 dinâmica lá Uhum. e fazer cria, criações. Pa nhos toma konta, pa nhos poi Tarrafal kada bes más na mapa, pa engrandese nos, nos, nos zona. Não, César que ia gosta, engata pa peto com não. Yeah. Ele ia ser mais bom gosta. Ele ser mais bom, ele ia gosta, e rapaz, é que tá pa peto com ele, só rapaz, já que já está balizado. Yeah. Não, não tá flow de verdade, minha mãe. Que põe irmão não. Yeah. Bu tem um, bu, bu tem um Só outro que irmão, te- Ma, só- Ma, Marcelo, ele tem uma voz cima de boa, uma música de céu. Yeah, ele te inspira txeu na mim. Pronto, e é família, você até. Yeah. Ainda fica contente ao quem, ao quem sente que lá. Ao quem hoje te desfruta, que é mesmo coisa quem desfruta. Ainda fica contente, você entende? É aquela aí, mano. Yeah. Esse, mano. Então, pessoal, no civil homem, come de baca, matrô de baca. Bom, baca geral, geral mais comida do que música, ou não? Claro, mano. Aquela que tem namoro valete hoje. Ou não? E hoje ele é um pedreiro lá para Portugal, que até lá buta com pedra, com tudo, que usa para fazer caça. Buta construir caça, então. Ih, é bom, mano. É completo, mano. É louco, é. Ainda foi tudo coisa, é completo, mano. E ainda esperma na música também, muita, muita, muita tem um luz próspero que tá brilha e que tá trazer o grandeza e retorno positivo para bom. Yeah. Você percebe? Obrigado por participar no nosso programa. Se tem alguma coisa que eu queria falar, por deixar no saber. Não, a minha única coisa que ainda falei é, é um conselho que ainda deixa para tudo para tudo rappers de Tarrafal e mesmo na, na diáspora, você. Para não unir, você, para não unir, para nunca fala só na boca, não, para não pôr coisas na prática, para não ter mais união, você entende? Para que deixa ninguém me entrou também o, o sonho, para bem falar assim, não, nunca te consigo, não. Se flow tá pro biro, minha mano. Tapa obidu bu sigi pamodi tudu tudu algen na mundu nasi ku un ku un objetivu, sa ta intende? Purtantu nu ten ki ta sigi nos sonhu, sa ta intende? Ami no, ami N sta paradu ma é pokinhu di tenpu, ami já já N ta ben ku kuzas ki tudu mundu ta deta na txon. Ue, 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 MC deta na txon. Deta na txon, ma é kela minis, nu nu tenta foka na nos ka nu Ka nu sigi nada ki ningen ta fla-nu, sa intende? Nu sigi nos obijetivu. É kela ki é inportanti, kela ki é kuza ki N kre flaba, pa foka. Propózitu di vida, foka i faze kontise. Tudu kuza ta txiga na se momentu izatu. Si bu didika i bu akredita, tudu ta da sértu. Basta bu luta, ka bu dizisti, ka bu obi ku vozis, ouvidu, bokas ki ta pô pa baxu. Tapa obidu. Engrandese. Luta. Mural sta li hoje pa e acredita. Assim me. Oito bes e tenta bai Portugal e consegui. Ta fla ka sabe fla alguém, ta fla alguém, alguém ka ta acredita, nha mano. É sério, mano. Então, é... Mi luta txeu pa sta dentro di Europa, nha mano. Ka toa ki bai mural, não. Tive um dia que minha mãe falou, amigo, que tá gastando dinheiro, mas que se. Gasta txeu dinheiro, então, Gasta txeu dinheiro na brincadeira lá. Nunca sabe se está precipitado demais ou coisa, mas gasta muito dinheiro na brincadeira lá. Yeah. Sei. Hoje está lá. Ka nada di otu mundu tanbe. Imajina kantu ki sta li go ki sta sima bo tanbe na kel altura ku bu staba. Yeah. Ku gana bai inda, mas oji bu ten situason mas konplikadu ku presus dja ka subi. N ka sta ba ta xinti isu di di presus di produtus. Nossa, N ka ta xinti presu di produtu, mo mi fronta ku xansi mo. Abo mi bu ka skesi, bu skesi mi mi N batiza nha filha nha manu. Yeah. Un kunprinha si, sima ki kopu di 11 kontu. Yeah. Keli brinkadera mo, kela é dimas mo, dimas. Bu ta odja, bu ta odja mesmu gentis propi ta izajera na na venda, bu sê? Yeah. En vez di sa ta kre ganha 20 skudu, ta ganha 70. Kela é ka é ka bon, nha mano, kela é ka bon. Você entende? Mas pronto, mi N ka nada kontra di kela, bu sê? Yeah. N ka ta fala nada di kontra di kela. É pa nu da expediente pa nu abre no loja, mas como tinha amigo fla, pa nu fazer no loja. Pô, senão nu ka ta safa. Senão nu ka ta safa, não. E a pessoal, então foi esse mural Valete, li na casa, Valete, que subi lá assim, chega na mim, hoje está ali, uh, nu ta agradece mural, ta deseja boa viagem, boa que você tá partir pa Portugal. Yeah. Pa ba bu labuta dia a dia, ka bu esquece sonho que bu ta leva. Não, na bagagem. É, aquele é foco, nha mano. Vou fazer realiza, ok? Foco, mano. One love. Love. É nós, mano. Campeão.